Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf golo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 11 tarík Epril 2025, cúkkurbar. Duniya bórot asé de tamam nosoli asoli Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri koumi hóbor, foila hóbor óiye de. Arkanot asé de zalem terrorist Mog bagir sordar Tun Min Aung e giyé de háilla 10 taríkor mazé Mog bagir wokto 14 bosór óiye de híyanor salgira din banaiyé de éçe bout dhilla mesej ókkol diyé, éçe bútore uggúa video mesej diyé, ziba nizor koumolla ar duniyailla bóliyaré banouti misá hotá hoóiyaré bout dibolla uggúa rasta ektiyar goijjé. Hámica zendilla Mog bagiye gorí aiyér héndilla. Foila cúrur mazé hoódde uggúa hátiyar loi 26 zon manúic loiyaré Mog bagir buniyad dhaille de 2009 mazé. Yíanor mazé beci fohóror sáñte Tun Min Aung e hotá hoór de forai no fare de héndilla aijja eddúrot kamiyabir mazé foóñiccé de, yián boro fohóror hotá, forai no fare de hotá hén hoói, zútha banouti hotá loi, beci komzurottú mozbut óiye ar beci duk goijjé, nizoré nize uggúa híru bonibálla bóliyaré duniyar muúntu duniyaiye interest dibolla ar zalemiyotoré házaiyaré hítarar masumiyotoré muúntu aníbolla bóliyaré program ibá goijjé de híyan tamam Ruáingga bái boin beggúne zane. Kiyólla Mog bagi hottú boinné, keéngorí boinné, ki taakot loi boinné, hone hone taakot diyé, iín beggún duniyar muúntu sáf sutura ainar dóilla asé de asé. Yar baade yó e zalem terrorist Mog bagir buniyad cúru lóti zútha misá, ehóno zútha misá loiyaré age boçedde. Híte zodi yíanoré fohór mehsús gorédde óile Ruáingga koumottú híyattu aró 100, 1000 gunná fohór gorón sa. Kiyólla 2016 mazé Ruáingga zatiye inkilab cúru goijjé de Arkanor mazé sirif laçí loiyaré. Aijja Allaye hoddúrot ainné, laçí loi cúru goijjé edda hottú, ar edda hottú hítar 6 bosór fisé cúru goijjé. Yar baade yó arekkán beci zoruri hotá de, zeéñtte 2016 mazé Bormar zalem hókumotoré Arkanot hás gorí Mongdur mazé Thana Cukot 9 Oktoborot 9 taríkor din inkilab cúru goijjé. Yar baade lagatar Bormar zalem hókumotoré híyantu 3 bosór 2019 foijjonto tirot taito no de, lagatar mukabela larái gorát accíl. Yar baade zeéñtte Bormar hókumot loiyaré, Ruáinggar freedom fighter loiyaré mukabela gorér, iín dekí baade bordac gorí no fari 2019or mazé inkilab maramari Mog bagiye cúru goijjé de. Motlob, 2009 lóti Bormar military council hókumot loiyaré Mog bagi loiyaré miliyaré Ruáinggare lagatar zulúm goittí goittí 2012 mazé ahéri nosol kuci genocide dunú dhaye miliyaré goijjé. 2012, 13, 14, 15, 16 mazé Ruáinggaye dunú zon loi thokkor loibálla bóliyaré inkilab cúru goijjé de. Zeéñtte 2017 mazé Arkanor Ruáingga ókkolóre e zalem terrorist Mog bagi Mog zatiye rabar boniyaré Bormar zalem hókumot loi miliyaré ekkuare nosol kuci genocide goríyaré takriban Mongdu, Busidong, Rasidongoré saf goríyaré fúrai félaiyé. Beggún manúic Ruáingga ókkole híjrot gorí Bangladecór mazé jan basai aigiyé goi. Hé 2017or Clear Operation nam diyaré Bormar zalem military council hókumote ar Moge Mog bagiye miliyaré híyan gorí baade, baade yó Ruáingga zatiye hátiyar no dháler, muúmikká larái mukabela gorát asé. Iín dekíyaré arekbar kamiyabit oddó foijjonto foóñsi baade waki Ruáingga zatiye Bormar hókumotottú kamiyabi hásil goríbou, azadi hásil goríbou, Arkan Ruáinggar hátor mazé aibóu. Iínoré e zalem terrorist Mog bagiye buzí, Mog bagir politician ókkol ar Mog bagilla dec duniyar mazé asé de dec ókkol miliyaré arekbar 2019or mazé Mog bagi húde laimmé. Yíantu yó hoyek bosór foijjonto Mog military mili miliyaré Ruáingga ókkolóre nosol kuci goijjé. Last 2024or mazé aiyaré Mog bagi edde Bormar militari loiyaré afosor mazé ducmona ducmoni ói giyói. Mog Bormar ducmona ducmonir mazé Bormar militari kaunsil hókumot Arkanottú uçíyaré giyégoi, hás gorí Mondu Bustón Rasidongottú. Kiyólla 2021or mazé fura Bormar mazé inkilab óiye dé thaimor mazé Bormar militari fura PDF decóitta ókkol loiyaré mukabela gorér, héndilla thaimor mazé Arkanor mamalaré alok said goríyaré uçíyaré zaiyégoi. Ar Bormar mazé inkilab óiye dé thaimor mazé Bormar militari kaunsil hókumot komzur ói giyégoi, ar siyasi parti ókkol militarir egenst ói giyégoi. Hén thaimot moukar mazé Bormar Mog bagiye faida goijjé. Yíanottú faida goijjé goijjé arekkán, zeduggún Mog koum, Mog zati militarir mazé hamot accíl, fulicor mazé, lunthingor mazé hamot accíl, iín beggúlun 2024or mazé Mog bagir fúañti himayot goríyaré ekkuare beggúlun niyoli afosor mazé Mog bagi takotwar boçí giyégoi. Yíanor zoriya Mog bagi Mog zatittú boro ekkán faida ói giyégoi. Zedún assúra wonde ókkol accíl dé asé Mog zatir, iín beggúluno faiyé, yárbaade thilín loiya faiyé, yárbaade zeduggún maiyafuain ókkol, sera serama ókkol accíl, eskulor mastorni, hospitalor dhaktorni, iíno beggúlun afosor mazé Mog bagir mazé join óiyaré fúañti hamoré solai lizai farer. Yárbaade ziyán Ruáingga ókkolor uore nosol hucí jenosaid e Mog zatiye goijjé, gelde 70 bosóror mazé Bormar zalem hókumote zedún nuksan gorí no fare, ar zedún nuksan no goré, yáttu aró bicí ek bosóror mazé e zalem Mog bagiye goijjé dé asé. Edda hottú Mogor kamiyabi, ziyán felan loi gelde 70-80 bosór Mog ókkol hókumotor hamor mazé golai diíl, iínottú faida gorí faijjé. Ar edda hottú ziín Mogor maiyafuain ókkol Bormar koumoré diíl, ziín wondeng ókkoloré, iínottú faida gorí faijjé. Ar edda hottú ziín Ruáingga zatir boro boro dalal ókkol, koumi ducmon ókkol, gobdar ókkol asé, iínottú faida gorí faijjé. Ar edda hottú Ruáingga koumoré kotole am, jenosaid goríyaré ekkuare manúic beggúlun Arkanottú híjrot gorí Bangladecót foóñsai di faijjé miliyaré, iín beggúlun faida miliyaré ek sáñte Mog bagittú faida ói giyégoi dé, yían óilde asoliyot. Hétolla kitabor mazé hoiyé dé, mozlum koumottú beggúlunottú aró tokolif zalemor zulumor zoriya óde no, ziín zaleme zulum gorédde woktór mazé sai táke dé nizor koum, nizor zati, iínor zoriya bicí boro tokolif óde. Hían Ruáingga zatir bútore fottí zonottú ehsas asé, 2016r inkilaboré kamiyab óito no dedé Mog Bormattú aró bicí nizor koumor ducmone, e zalem koumi gobdar. Hétolla hoiyé dé, hókkor fúañti tíaibálla bóliyaré gairot adde hoillar zorurot dé. Begairot boniyaré cámcagiri goríbálla bóliyaré zuban kafi ói zagói. Zendilla Ruáingga koumor bútore hodún endilla manúic asé, bicí deri lóti Arkanor azadilla, Ruáingga koumor hókkolla inkilab gorér hoiyaré, endilla zuban didi zuban didiyaré, ar zonor gulam boniyaré, gulamir tole zindegi borbad gorí felaiyé nizoró, ar nizor koumoró, nizor wotonoró. Ódode manúic híine, parti híine 2016r inkilaboré borbad di felaiyé dé, gelde 70-80 bosór lótiyaré koumoré dúka didiyaré honókkan kamiyab óito noder, nize kamiyabir nam diyaré ham gorér, mogor nakamiyabir sobob hían duniyaiye koume zani faribó bóliyaré ar zonoré kamiyab óibolla nóde. Zedún nuksan asé beggúlun, zedún kucíc asé edún beggúlun gorí baade lasottú nizor zatoré woton sára, hók sára, ar zonor dece dece nizor dóilla rakíbolla bóliyaré e kucícor mazé fura Ruáingga koumor inkilaboré borbad di féledde. Hétolla kitabor mazé hoiyé dé, tuáñr dukkór perecanir woktór mazé tuñí honó uggúa buzdil begairot maincóttu mocuwara noloiyó, zodi loódde óile tuáñttu asé dé hímmot ar tuáñr jozba yián foijjonto hótom gorí dibou. Tódde tuáñre sáñt dibou, bála mocuwara dibou, asé dé hímmot yián foijjonto báñgi féle. Zendilla Ruáingga koumor bútore fottí segene segene hodún zalem koumi gobdar ókkole der. Hétolla hás gorí Ruáinggar nojuwan bái boináin ókkol átottú zailé goi hoói fare dé hoddúr kimot accíl dé hían. Hían wokto óggoi, nizor egana gucthí óggoi, yá ar uggúa manúic óggoi. Ze duk perecani gánor mazé ehón Ruáingga zati beggúlun mubtola óiye, Allaye beggúlun héir gorouk. Fúnaiya buzé Rohingya bái boin beggúnore. Assalamu alaikum.